Siap. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Goarni minggu ta sadarion, ima minggu pawaluhon dung trinitatis hasitolu sadaon ni debata doho topik Jahoba marmahani bangsona. Taparade marohata marede mahita sian buku ede nomor 14 ayat sada rodi ayat tolu. Bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon, amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluluan ni Jahoba siyako, ima na manguluhon uhum sabing dohot holong ni roha di babasaon, jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupangido hami tuho sailehon matuhami todi ni hasitongan dohod dame.
Asataka suboto hami nasalomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni sianasa gogonami. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku Ede nomor 224 ayat 2 dohot ayat 3. Patik ni debata di mingguon imasian Hesekiel bidu 34 ayat sia rodi ayat 10. Dibaheni hamu ale aka parmahan, tangihon hamu mahatani Jahoba, songonodo hatani Tuhan Jahoba, idama auma marlulu dopak aka parmahani, jala au martunggu biru-biruku sian tangan nasida. Jala au pasadihon nasida sian ulaon parmahanon biru-biru. Jala dangbe parmahanon ni aka parmahani diri nasida sabing. Jala au paluahon biru-biruku sian pamangan nasida. Asa unang beripe si panganon ni nasida. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami. Mangulahon nahumbar tupatikmi. Amin. Marede mahita sian buku Ede nomor 100 onopulu sada ayat sada dohot ayat 5. Tatopoti madosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami namarasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hamiro tujolom. Huilala hami rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa.
Alani ido ubahen na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala huparhatopot hami. Tung najot-jot do hami manibil sian aka dalanmu na badeyai. Songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom. Alani dosa nami aidang dihalomohon roham hamatean ni aka pardosa. Alai hamubaon ni rohana dolo mo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami. Dohot pangalaosyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham di hami. Marhite-hite panindangion dohot hagogoon ni tondi parbadia. Asa tarapul situtu rohan nami manjauho. Asa patun, tigor, jala daulat hami matpangalaho. Bahen hasangapon di goarmu na badiai. Amen. Hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Isebe manguluhon aka na pinilit ni debata. Debatado mamitori. Isedo na madabu uhum hamagoan. Kristus Jesus do naung mate. Alay dada holani. Naung mulak manguludo. Jala disiamu ni debatado ibana mangondihon hita. Hasangapon mandi debata na dikicang. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 706 ayat sada dohot ayat tolu. Terlebih
stadion, ima nani eden sian Markus bidu onom, ayat 30 sahat ro di ayat 34, tajahama marsikat soring. Dungi marpungu maaka aposteli tujolo ni Yesus, di paboama tu ibana sasudena naniula jalana ni ajarhon nasida. Dungi borhat manasida marparau sumurut tu inganan nasuhi. Asa dinatar darat Yesus, di idama punguan naboloni, gabi asima rohana mida nasida, ay songon biru-biru nasida naso marparmahan, gabi godang ma di podahon tu nasida. Ima sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala naum peopsa. Amen. Maride mahita sian buku ede nomor 467 ayat sada rodi ayat dohot ayat tolu. Dakon maha porseau tai songon nahinati dakon ni dongata saha porseaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon di si Maria nagabe-gabean siya to di porbadia adorang suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuhuman ni silatos na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuwa-tuwa no turu di ano na mulak mamulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahudo tu siamo ni debata Jehovah amanai pagbubo na so tu dosani di simay bana pa'y mamulak soko tu tanoon mangumunalak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi porpadia jala adong sadahuria na badia uria atau panelak Kristen akan abadia dohot dihasesaan di dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogod daging ni halak na umate dohot dihanguluan na sorasuda amin. Tabigema kor sian ina parari Kamis diuduti sian kor ama agape.
Titing namasa dimuliakan Mingguon tanggal 20 Juli 2024. Dapat dulu nasorang di basa-basahon tuhat tado di keluarga ni amang Wilson A. Sidabutar SIP inang boru nainggolan SE sada dana boru nadiari Rabu tanggal 10 Juli 2024 inganan nasida di Jalan Melati RT 04 RW 01 Kelurahan Cipayung Uik Opat. Napaduahon ruas nataba. Tajalodo gabe ruas ni huriata ima keluarga amang Jeffrey Arianto Silitonga inang Jormian Borumanik nasida majalo pasu-pasu pabagason di huriata nah di hari Sabtu tanggal 2 Maret 2024 inganan nasida di lapangan tembak Uik Onom. Keluarga ni amang sahat Parlaunan Situmorang inang Melisia Boru Manalu nasida majalo pasu-pasu pabagason di HKBP Sihorbo Resort Sihombu na di hari Sabtu tanggal 30 Desember 2020 inganan nasida di Kelapa Dua Wetan Manang Uik Sia. Napatuluhon majakon gabe ruas nagok. Sadarion tajakon do gabe ruas nagok ima keluarga Rekarno Manik inang Laura Julita maringanan di Jalan Buni RT 12 RW 04 nomor 110 Kelurahan Munjul Uik Tolu. Napaopaton nanaeng Marbagas Titing Parjolo naeng majalo pasu-pasu pabagason ma Rikson Manulang anak ni amang Matar Manulang tubuh ni inang Samyati Boru Lumban Gaul ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkap Sian Huta Jalan Suralaya RT 003 RW 004 Kelurahan Cilangkap Kecamatan Cipayung Dohot Orowana Hastina Boru Sihombing Boru ni amang Salim Sihombing tubuh ni inang Rumiana Boru Sibagariang ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Nurul Yakin nomor 14 RT 014 RW 08 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Ciracas Manang Uik Sia. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2024 di HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkap masuk pukul sia wib. Napalimahon ruas napida. Mulai sadarion pidahuriado keluarga Edward Hutapea inang Hanauli Borugultom pida tu HKBP Setia Mekar Resort Setia Mekar Distrik Sapulusia Bekasi inganan hian di Jalan Haji Bain RT 005 RW 010 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Manang Uik Pitu. Amang Rudi Fransilin Tampu Bolon inang Olgalin JE Nainggolan rap dohot sada bawa ianakon nasida pida tu HKBP Ciputat Resort Ciputat Distrik 20 Sada Banten inganan hian di Jalan Perumahan Raffles Hills
Blok R pitu nomor 6 Cibubur, Manang, Wik, Walu. Paonopon, Distrik Walu, DKI Jakarta. Hari Senin sahatu Selasa tanggal 22 sahatu tanggal 23 Juli 2024 di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do Sinode Distrik Maringanan di Puncak Bogor berhat do utusan Sian Huriata Ima Padita Resort sahalak utusan Sinode Godang dohot 2 halak utusan Sinode Distrik. Papituhon Partangyangan Uik, hari Selasa tanggal 23 Juli 2024, Patupaon ni Huriado Partangyangan Uik Sada sahatu Uik 12 di gereja, dohot live streaming, masuk pukul 10 sia Uip, nama Jabui Ima Ruas Uik Sada. Pawaluhon Dewan Koinonia Guru Sekolah Minggu Sadarion Minggu tanggal 21 Juli 2024 di Parmingguan pukul 10 Uip Patupaon ni Huriado manotopon 5 halak gabe guru sekolah minggu Ima Salsabila Zevanya Sian Uik Tolu Ferawati Marbun Uik Tolu Pitu Eriliana Primawati Adelina Boru Manurung Sian Uik Walu Sisilia Luciani Sian Uik 10 Sada Imelda Meivita Marojahan Boru Manurung Sian Wik 10 Sada. Kebaktian Padang Ina Parari Kamis. Hari Sabtu sahatu hari Minggu tanggal 27 sahatu tanggal 20 Juli 2024 berhat do punguan Ina Parari Kamis Patupahon Kebaktian Padang tu Ciater Subang Bandung naniuluhon ni Pandita Ririn Mayerlina Borusinurat STH napasiahon Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuan ma ditangyang ta akaruas ni Huria na di bagasan parsahiton songon naung tarsurat di titingta. Seksi Pendidikan Pinabotohon tu sude yanakon ni Huriata na masuk tu perguruan tinggi negeri jalur undangan dohot SNBP dohot SNBT asa di pasaha tu Huria fotokopi surat tanda kelulusan dohot diterima di perguruan tinggi negeri tingkat SD, SMP, dohot SLTA nama dapat juara sada 2 dohot tolu asa di pasaha tuhuria fotokopi rapot surat hatorangan juara sian sekolah nabe dohot surat pengantar sian sintua Uik jala di pasahat matu seksi pendidikan na lumabatna tanggal 27 Juli 2024. Hari Sabtu tanggal 3 Agustus 2024 Patupaon ni Huriado ibadah pemberangkatan lulusan SLTA tu PTN dohot pasahaton penghargaan tuna masuk PTN melalui jalur SNBP dohot SNBT masuk pukul 10 pitu Uip Maringanan di gereja. Hari Minggu tanggal 4 Agustus 2024 di Parmingguan pukul 10 Uip Patupaon ni Huriado pasahaton penghargaan tuyana kota na juara sada 2 dohot tolu
tingkat SD, SMP, SLTA. Seksi Kesehatan Klinik Bethesda. Di Patupa, seksi kesehatan do pemeriksaan kesehatan gratis tu aka ruas ni Huria maringanan di Klinik Bethesda dimulai pukul 10 WIB saha tuna sidung. Pasapuluhon par guru Malua tahun ajaran 2024 saha tu tahun 2025. Mamuka Sadarion Minggu tanggal 21 Juli 2024 saha tu tanggal 10 Agustus 2024 dimulai mamuse penerimaan par guru Malua tahun ajaran 2024 saha tu tahun 2025 laos di jalo surat pengantar sian sintua uik jala di pasahat ma tu sekretaris Huria. Pasapuluh sadahon panitia tahun oikumene inklusif pesta gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun 2024. Di pasahat ma tu aka seksi-seksi panitia laho patupahon rapot. Aka goar naung pasahaton donasi spontanitas panitia tahun oikumene inklusif pesta gotilon HUT HKBP Cibubur ke-45 tahun 2024 dohot partisipasi persembahan kasih panitia pesta gotilon HUT HKBP Cibubur pa 45 tahun dohot tahun oikumene inklusif tahun 2024 boima tajaha di titingta. Pasapuluh duahon boa-boa. Hobar tu program kerja ni Huria tahun 2024 marhite titingon pinangido tu sude ruas ni Huria asata pasahat bema pelean tahun tu Huria manang tu situa wik nabe. Pasapuluh toluhon ruas namoding. Nunga marujungolu ruas ni Huriata Ima Gerit Joshua Marbun umur 24 tahun tilahani keluarga MG Marbun Inang Boru Siagian inganan nasida di komplek PTB Blok IU nomor 10 Sia RT 06 RW 05 Cibubur Manang Uik Pitu. Moding nadiari Senin tanggal 15 Juli 2024 tu udean di hari Rabu tanggal 10 Juli 2024 di TPU Pondok Ranggon. Alani jongjong mahita saluhutna. Ujung pardalanan ninguluni dong hataon laos paingoton hita dosude nang hita pe disadatiki tong dosongon nasida ikon moding alani i totong mahita marpakirimon na mangulu saleleng di Portibion jalasay hobas manang sadihari pehita laho manadikon tanoon. Taingot mahatani tuhata di pangukapon 14 ayat 10 tolube. Martua maak kanamate di bagasan Tuhani. Olat nion tutu di doktor di masohot manasida sian parukilon nasida. Ay namangihut matu nasida naniula nasidai. Tabuan masude keluarga nang sisolhot na tininggal honni dongata naung jumulo modingi asa anggiat matuhata na mga puli nasida
alanii martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Mari di mahita. Songoni ma sahat ni titing di minggu tasadarion aka titing na mangihut boy mata jaha di warta jemaat Tuhata Yesus na mangiri-ngiri kita saluhutna. Tabegema kor sian wiktolu diuduti wik opat.
Mari dimahita sian buku ED nomor 200 saplu sada ayat sada ro diudutna laos papungu pilihan sada A dohot sada B. Tuhan Yesus sebarbahan, agar biru Yesus ku di hudahku, seimut perakumu, seimut
debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hatani debata dihita nagabe turpuk jamita di minggutta sadarion minggu pawaluhon dung Trinitatis imana tarsurat di buku panurirang Jeremia biddu 20 ayat sada tolhas tu ayat onom hujahauma dihita. Marjiama parmahan akana mangago dohot paserakon biru-biru nahu parmahani ninna Jahoba. Dibaheni boti hatani Jahoba dibatani Israel dopak parmahan akana marmahan bangsokku. Nunga di paserak hamu punguaku. Jala dionjar hamu. Jaladang di mata-mata hok kamu nasida. Idama luluhonokku ma tuhamu hina jahat ni pabahenamuna ninna Jahoba. Jala papungokku ma pasi-pasi ni punguaki sian saluhut luat haab bolongan nasidai. Jala aduokku nasida mulak tu pajapalan nasidai asa matorop mabue nasida. Jala patidangokku nasida tu nasida parmahan akka namarmahan nasida asa unang betahuton nasida manang tarsonggot jaladang mago nang gosada ninna Jahoba. Idama narodo akka arisogot ninna Jahoba. Patindangokku ma disidapit sada tubur natigor nabakit raja jala napistar jala hajong-jongok konon na mauhum dohot hatigorad ditanoi dia ka arina dapota tua majuda jala Israel marsonang-sonang diingananna jala oddo goarna dohonon nihalak Jahoba parpitorata. Ido yang go sahat ni turpuki. Hamong akadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Topik ni minggutta di bagasan mingguon ima Jahoba marmahani bangsona. Tuhan menggembalakan umatnya. Macam murado ingotota molo turpukokan Jeremia 20 ayat sada 1 ayat onom. Dihatai taringotu parmahan. Atong dia makombinasina dohot turpuk na asing totu pitor taingo ma pasalmen biddu 20 taringot tu Jahoba do parmahanau dang tagamon huranganau ima ingotota jadi adong kombinasi molo mulak kita sian yang nanon pinomat adong nataingot molo dihatai Jeremia dohot pasalmen namar biddu nasarupa biddu 20 ditaringoti mai taringotu parmahan. Molo dihatai parmahan, totu pitoradong do martudu-tudu pikiran taringotu pemimpin. Uluan. Isepesya kita talupdo gabe sahalak uluan. Manang di dia pe, di tonga-tonga ni parumah tanggaon, di parkarejoata, di parsikolaan akan na sikola do na kuliah dohot di tonga-tonga ni huria boy do gabe uluan manang di dia pehita di parsahutaon di parmargaon apalagi ma di bagas tabi kita layak untuk menjadi pemimpin. Persoalan na ima pemimpin yang bagaimana yang sekarang ini ada pada diri kita. Apakah hanya sebatas menyandang bahwa dia adalah seorang pemimpin saja? Atau pemimpin yang tak berkarakter? Atau pemimpin yang berkarakter? Atau pemimpin yang baik? Atau pemimpin yang membawa supaya komunitas di mana dia memimpin itu tercerai-berai? Boy dosada tudos-tudoson amanginang ditikina loma milit presiden kita te. Molo adong di tonga-tonga di bagasta isarana ditiki na masa manalao manuluk isi presiden dangi di pareso ma di Jabodetabek diberi sama akka ahanadong di Jabodetabek la opak pe manang 5 presiden boy do 5 bajuna di Jabodetabek boy do songoni boy
baju do dilian dangi alai molo sanga di dok ulea pe bajuon manang ulea pe tu hogalasna do gambar ni presidenia do disi manang 5 wa 10 pe calo presideni isarana alai molo oloho mamilit leano kudo molo sanga ihata patujolo ni lau pasato ni los adong musema 10 calo presiden 10 foto nadong ditihita berarti kita tidak punya pendirian untuk itu. Tapi kebanyakan orang masih berakal sehat untuk memikirkan kira-kira apa ya ukuran dari yang akan menjadi pemimpin negara ini. Gudang dopei, nama karikoton taringotu pemimpin yang baik, pemimpin yang berkarakter, pemimpin yang bijaksana. Pos rohaku hita ditiki mamili pesongonido, walaupun terkadang kita agak terganggu dengan kondisi siapa yang akan mau dipilih alai molo martangi yang do hita sien bagasta ditiki na lau di jogo harta asabo hita mamilit totu leanan do tuhanido habisu hotu hita lau mamilit na dumenggan ada ukurannya jadi tidak asal-asalan itu yang diharapkan dari warga Indonesia. Untuk apa? Alana adong do pamikiri otak molo burjui bana dengan mangulahon marbisuk ibana totu hita do medai datung hita nama milit halakan nada potan negara nasing datungi molo hita nama milit los tapilip mana dumenggan totu sai hita ma nama dai akka na dumenggani nanang di ulaon nasida alai molo sanga ma dipilih matong presidenon dang bertanggung jawab dang berkarakter dang adong nani ulana nang gootik dang diparwahon masyarakat kecil atau lemah yang kaum-kaum terpinggir totu tadok ma jaya dona masa kan hidup pasti hidup ada reward ada juga punishment, ada penghargaan, ada hukuman dari kata-kata kita ketika kita melihat bagaimana kepemimpinan itu terjadi. Amanginang patujolo do nahudokonon. Molotung petu presiden do honokku, hami padita pe uluad do sa sitong na di akka nahu parmahani hami. Akka situa pe uluad do manang parmahan dia kana pinarmahan na diwe nabe. Dohot di ruas ni huria hamua kana toras pe gabe parmaham mahamudia kaya na komuna hamua ka guru akka polisi tentara akka aparat dohot sudi akka na mangula kalau kita punya apa yang patut untuk digembalakan gembalakanlah dengan baik. Sekarang pertanyaannya ketika kita mengevaluasi apa yang terjadi pada kita ahadona patut jala otak reward do manang punishment songon inung manang uma di Jabu songon natoras amongna bapakna di Jabu. Apakah kita patut untuk mendapatkan penghargaan sebagai bapak atau ibu yang baik atau seharusnya hukuman yang akan terjadi? Kita mana mengevaluasi taringo tu pangulot tabi songon parmahan di tonga-tonga nih parumah tangga otak itu masih korps yang sangat kecil amang inang mulak mahita tuhata ni di bata dipuka do turpukon sa sitongna macai koras do paddohanon baru do pei badu ngodangi dungi rotu gereja dibegi mahata ni di bata marji ama parmahan torinna kan ai koras do hatoda pitor dapok rohadu wagu Tuhan bohadu tutun marji inna ana masa torindo kan molo sanga dong pagi-pagi dope disidungu ibana tormuruk ibana tuyana konna ala adong nama bain ibana muruk apalagi molo sodong isarana na marni pinipido ra omak nama nang bapak nyon na muruk-murukon boy do gabero yan nakon ayah do omak on do bapak on baru do pidungu torin do kan. Jadi tarhir songoni mana tajahon waing dia sada marjia ma parmahan akana mangago doot paserakon biru-biru nahu parmahaninina celakalah ima di hata Indonesia. Kira-kira karena apa ini amang inang? Totu al adong dot tarimas di bata dopak akka parmahan ima mamuka sian raja ditikin nama kobasi si Jeremia. Akka isi mai
Yosia, Yoahas, Yoyakim, Yoyakin, Zedekia, satu halelengse ni Jerusalem, satu habuangan masuk na sidatu Babel. Sega masude ala namanguluhon bangsa Juda hati-hai tidak punya karakter yang mendukung bagaimana orang-orang supaya bersatu dapat mewujudkan apa yang diperintahkan Tuhan, dan juga bagaimana supaya mereka merasakan begitu hebatnya seorang gembala yang diutus oleh Tuhan di tengah-tengah kaum atau masyarakat dan didai nasidai. Ima amanginang ubahin na ditikia dong natar pasu-pasu say jot dohudok kami unang manian alani otik gabesiga parumah tanggaon, apalagi dung adong ianak do medai taringut tu hasisega ni parumah tanggaon ni. Banyak sekali seperti itu rumah tangga, dan saya sangat mengherankan amanginang. Saya dong do di rumah tanggaon amatai Kristen inatai silum. Ianakon na abu-abu, kan binoto beda. Holan ugamo pedang boy sada di Jabu, Muhammad taringot tuak kekebijakan nasing, jadi sursar do pakilalan si patamo lumamereng singoni. Hanya untuk menyatukan pendapat siapa yang menjadi gembala Tuhan di rumah tangga itu sangat sulit. Imana masa di sonarion? Ya do masa songoni tiki makubasi au unang maju hudok di sopedong deh. Nangi ditiki lagu boti mahudok jo. Ditiki amatai Kristen, amatai Islam, moloroi batu jabuna, adong dokan dengan ni kitab suci nasian hawi, jadi dua matongi kiri kanan, baru foto keluarga itu ngatonga. Jadi sada Alkitab, sada nai Al-Quran, gabe ya ciulu kumamereng holan mamerengi, gabe isi do mangulon nasida narwaku ma di jabuan. Artinya kalau kita sudah tidak sepakat dengan agama saja, bagaimana untuk memutuskan yang lain-lainnya? Saya kira kita pasti sependapat. Molo adong dua ugamu dijabui atar namaoldo marasing doa manginang molo dung ianak koni marumah tangga memilit ugamona beda doi dohot na suami istri na berbeda ugamona. Jadi manat hita itu masih persoalan agama. Ada lagi persoalan ABCDE alaina amana hudok komuse adong doon amatai gereja di HKBP anggo inatai taku boto anok kudok ko guarna non gabela sursaran non alana masuk musi live streaming on dangi gereja nasing mak pokokna nasosa horong do tita tarira songoni mak boha musi maon olo do bingung ngakaya nakon HP ditiki magunang yan ako ni tarpasu-pasu musema on. Di dia di HKBP. HP salelengon mangitonise o makna. Jadi molo mangiton o makna lapatan na danga dong iba na makatidak ko kapursyaon. Ala tar dapok matong rokap na HKBP naik kusidi khusus matong iba na dison. Ima sursar na nuaeng kalau kita tidak sepaham dalam rumah tangga padahal kita sebagai parmahan. Jadi ido ubahen na adong bocir muruk ni de pata na pinasahat ni panurirang Jeremia tu akka bangsa Juda hatiai nanong marserak tercerai berai karena apa banyak sekali kegagalan dalam kepemimpinan. Jadi manat mahita amanginang memang koras doon daku woto nama ben lawa molo nga koras na parjulu marjea matornin na atar nama ol dotong molo didok marjia mai murukia doon molo didok kalak tu hita jia do pangulom motorin na kan torbuhal pakilalata hiranol deh minus tak ada lagi nilainya manginang semua hancur tidak ada yang bisa dilihat lagi dari keberadaan manang eksistensi ni hadirota songon parmahan alai muruk ni debata to tua dong bocirna. Dia marah kepada setiap pemimpin yang tidak menjalankan tugas dan tanggung jawabnya. Sangat-sangat disayangkan. Orang-orang terpilih menjadi pemimpin tapi tidak melaksanakan apa kewajibannya. Mungkin untuk orang-orang yang jemaat yang hadir saat ini yang mungkin dia sebagai anak di rumah, bahasa pemimpin dia taya teh. Sodong do piau gabi pemimpin anak doawin nah kan. Boy do nak siakangan ni banada.
gabe parmani mana tuakai anggi ibotona. Tengok do kejadian manang namasa di Wibilta di jamita minggu nasalpu si Herodes do si Herodiasi ido kan namasa molo sepakat do mabain jea si Herodias do burunai isi tahe si Salome satu lubang rame-rame ido kan molo sepakat do nasida si Herodias do si Salome bohama asa manggotapon si manjujung ni si Johannes Padidi pitor sega dotong diolo yang mata namuse kan di patujolo do gogo na di sisian di patujolo do di si gogo sian hati goran di patujolo do di si akka padan naso marpangotik taringot tu hasitongan manang hati goran. Jadi semua itu bisa hancur. Kesepakatan itu antara orang tua dan anak sepakat untuk membuat hancur. Masa muncul nuengon KKN nanti. Masa muncul korupsi. Alam mulai cendak dana pengen diajari. Contoh nama jo. Lao matong geleng nyon sekolah minggu. Nak, gak ada uang tukaran mama. Oma bocir nah parjolo. Nanti ini uangnya 20.000. Persembahannya berapa kali? Ini matong tuh sekolah minggu kan? Mungkin 3 kali mak. Karena ada orang tua sekolah minggu yang meninggal, jadi dibuatlah sosialnya. Sada mai inna. Baino mama tulu hali inna. Oh, kalau begitunya ginilah caranya. Di samping gereja itu ada warung. Oma mabain. Coba tukarkan di sana nanti uangnya. Nanti buatlah jajanmu 10.000. Gudang jajan nak. Diajari ma geleng nasa marjea. Nanti tukarkan uang ini 10.000 lagi 2.000 5 enak. 3 kali lah bikin. Jadi mak 4.000 lagi kemana? Enak matong. Ya udah nanti balikin sama mama, oma. Ya kan? HP umalu lo geleng nyon. Ditukar di mana? 1.000 1 10.000. Jadi pilihannya sadia 1.000 tolu hali. Masuk matu kantong persembahan. Ala omak na parjolo mengajari songoni dang na gumudang di pasahat tu Tuhan. HP adong do hepengon. Sama dijabu. Mana kembaliannya ini? Tadi udah dikasih persembahannya sudah. Jadi mulai sian dana ngater latih ibana laho mabain si songoni. Manang napaduahon di usipon omak ni oma tu geleng na. Nak, kau kan mau ulang tahun. Bisikkanlah sama bapak. Minta kado. Enak. Dipangido mak. Dungi berapa mak? Mau beli apa? Udah minta aja sama bapak 300.000. Enak matong. HP rak madok geleng nyon mau nuor kado. Kadunion 250.000 do. Rogeleng non marpikir 50.000 nah itu dia. Dangi di parwahau mak. Udah kalian beli kadonya nak. Inna bapak nyon dung mulak. Sudah. Oh iya selamat ulang tahun lah ya. Lasma rohamatet. Ari rasongoni mapak kata yonon. Dangi bah di parwanan nion notong. Bah 50.000 dang di paula omakku narohana. Korupsi omak na. Bah songoni matong gabi dibereng ya nakon ya terbawa-bawa amanginang. Seperti itulah kalimat dalam bahasa Indonesia guru titik-titik berdiri murid berlari. Amu mama ngalusi bakol do mandokoni di gijangon. Ido kan badang do tubis ya bunana dah. Ido hata padohan na paling tepat tu sih. Kenapa itu kalimat itu muncul dang do tubis ya bunana? Allah memang diutus donator rasna. Siapa lagi? Siapa anak kita di luar? Pasti di dalam rumah juga demikian. Ai piga halu no mengajar par guru malua terhudok kodo. Mono disiplin hamu di par guru malua berarti songono mago baramuna di sekolah. Dang dawi. Ba molo burju hamu mar sekolah, burju do hamu di par guru malua baningodo. Karena gak mungkin itu berbeda manghinang. Dimanapun letak posisi seseorang eksistensinya akan terlihat sebagai gambaran orang tuanya. Makana lu dosongoni
kenapa kau terlambat marguru malua ini kan Roma ibana mangalusi tadi nang ketiduran nina natabuan mangalusi ketiduran on dung sai mai banidok matu ibana tapi orang tuamu rajinnya ikut punguan gak pernah terlambat beningon makan bahasa boy songoniho beningon. Artinya apa yang kita tabur di rumah akan membawa efek keluar amanginang. Songonido naga bejia moloso diulahon tona nina torasna manang songon parmangan di tonga-tonga di parumah tanggaon. Alai sudenai semua akan mengerucut bahwa semua pimpinan yang ada di gereja, di sekolah, di tempat kita bekerja, di masyarakat, di negara, semuanya akan mengerucut mengatakan parmaha doau alai namar suruau parmahan nadingganido ise jahoba si parmahanau dang tagamon huranganau ido di rohana. Makanya banyak rumah-rumah orang Kristen yang sering sekali ada pajangan jahoba do si parmahanau asal nang lilu do ibana. Dang di paluas Jahoba lilu nang pemuruk ibana dang itap nina digotap pon taringo tu kepemimpinan sampai masa ni si Zedekia daun dijanjikan di padaton ibana hidup main di dok molo di hata Indonesia manang di Bibel itu sangat berbeda judulnya manginang. Kalau di bahasa Indonesia diberikan judul janji tentang tunas yang baru dari Daud. Tapi kalau bahasa Batak luba-luba dopak parmahan najahat. Ini sama-sama sebenarnya. Isinya tetap juga dalam perikop itu. Tapi kita mau melihat kemarahan Tuhan tidak berhenti pada kemarahan atau penghukuman saja. Tapi dia melanjutkan dengan pemulihan. Didokmai di ayat tolu akana marseraki papungoku ma ninna. Sian salukut luat haab bolongan nasida. Jala aduoku nasida mulak tu pajapalan nasidai asa matorop mabue nasida ninna. Tidak akan dibiarkan berserak. Ido tugas ni parmahan mempersatukan. Unang dipilih tibana gabe parmahan gabe troublemaker, pembuat masalah. Sehingga dimanapun dia berada maka berkuranglah yang digembalakannya. Jangan sampai demikian. Pasadahom ma rohata. Bican dilehot Tuhani habisuhon dihita dohot roha naolo mamikiri dohot mabahen aka nadumenggan. Jangan sampai semuanya itu sia-sia. Jadilah gembala seperti Allah yang menggembalakan domba-dombanya. Dungi di padatoni bana do manang dilehot do baga-baga asa berengda akan nong ponggoli alani parmahan nasodinggani. Sebenarnya tidak ada kesempatan lagi muncul pemimpin yang baru. Tapi Allah ini memperhatikan sangat-sangat perlu ada pemimpin yang baru. Didok mamusia dia opat. Jala pati dangokku tu nasida parmahan akan marmah nasida. Asunang beta huton nasida manang tarsonggot jala dang mago nang gosada ninna Jakoba. Jadi betul-betul konsepnya adalah ingin memberikan sesuatu pemulihan. Ima alani asidot holongna dang dipaluas marserak molo adong sian tonga-tonga keluarga ta nanuaingon natoras nadang adong be namar hamaranggi namar hula boru setabi dihita manginang dang nalao mengajari au sian sudut haposo okku nuaing bican sa di hari bisan dilehon partikia tuhita tabai matong hasadaoni. Unang ma cuek sama cuek. Mungkin karena sudah memiliki rumah tangga masing-masing, terkadang kita lebih mangahut tu diri sendiri dang beta pikiri akka keluarga tat namar hamaranggi manang namar hula boru. Parmahan nai barui ima martudu-tudu tu Mesias, Kristus Yesus yang menjadi gembala yang baik. Biarlah Kristus Yesus menjadi gembala di rumah tangga kita masing-masing. Dia akan memberikan kesejukan lasni roha dang naholan sebatas songon iklan nahudokonon. Tapi memang kalau karena tuntunan Tuhan kita akan merasa tenang. Yang berduka akan dipulihkan. Yang sekarang ini sakit akan disembuhkan. Karena siapa yang dekat dengan gembala yang baik itu tidak akan pernah kekurangan. Damai sejahtera adong di ibana macam labok deh. Dungi muse
kita huton ni bana alani ruduk ni ulaon manang duk ni pakilalaan dang tahuton ni bana ala pos rohana parmahan na dinggan dang dipalowas lilu akka na pinarmahan na Jesus ima nagapiparmahan na dinggan ditonga-tongata. Amen martangya kita. Jahuba di bata ama nami na marhabangsa di Banua Gijang. Hodo Tuhan nami parmahan na dinggan. Nahu pasanga pami marite ede puji-pujian di parminggon namion. Ali Tuhan nungatol has hatam na badiyay di tonga-tonga ni parsauran parmingguanon. Sayang gia matuhan tanak hatami nagabi ojahat di hami asa homa na marmahani gulmit ni ngulu nami. Pos roha nami Tuhan, dayon nami doa kalas ni roha. Hadamion, hasonangan, molo tungho nagabe parmahan di tonga-tonga ni keluarga nang didia pehami terlumobi di huriamon. Ali Tuhan, las roha nami rap manangyakon akka keluarga namarlas ni roha ala di basa-basa oko sadada danak buru tu keluarga ni amang we sidabutar buru nenggolan. Bibur magodang madak danaki dileoko mahay pasot Tuhan tu keluarga asa marhite pasu-pasumi lamguk malas ni rohana sida di boto nasida makamolatehon pabahenammu. Ali Tuhan las rohanami martabba bilangan ni ruas ni huriam di huria HKBP Cibuburon ima dua keluarga J Silitonga boru Manik dohot keluarga S Situmorang boru Manalu gabe keluarga Siti Ruom Manasida dapotan pasu-pasu nasiak ko Tuhan tarlumobi baru dope nasida majalo pasu-pasu pabagason asanggia Tuhan boy dipayutiut ganup akapakobasion nama buan nasida lam manadaho ali di bata amanami diari sadario Tuhan ujako kami do manang dijako kodo Tuhan keluarga Ermanik inang Laura Julita gaberuas nagok gaberuas naburju manasida Tuhan payutiut akasakap muna dumenggan di parngoluan nasida nang di tonga-tonga ni huriam. Ali Tuhan de bata amanami las rohanami Tuhan di parminggon namion molo dilehoko Tuhan sirokap ni toddi tuakan na malungun manang nang suman marumah tangga dina naing majalo pasu-pasu pabagas somma ima Rikson manulang dohot orwana hastina boru si hobbing nanaing majalo pasu-pasu pardonga saripion di hari Sabtu 10 Agustus 2024 di HKBP Cipayung Silangkap. Sayang gia matuhan tiurari jala dilehoko holong lau pasadahon nasida gabe sada rumah tangga. Pasu-pasu mapangaradion ni suhut marga manulang do si hobbing dinggamma ulaon ni mardalan tau sangap di guarmu. Ali Tuhan de bata amanami hodo pangapul na sumurung hodo Tuhan pangalualuan nami Tuhan ditiki habot rohanami nang habot rohani keluarga ni amang marbun inang borusiagian dang terjua dang lungun roha alai marhite narap hami manangyakon keluargaon dinamarujung ngolu yanakon nasida anak pangguaran ima Sigerit Joshua Marbun pos rohanami Tuhan dia puso Tuhan ilu-ilu ni keluarga Tuhan dina lungun pakilalaanna tarilu rohana Tuhan binain ni hamamate ni ianakon nasida pos rohanami Tuhan rap hami manangyakon keluargaon nangakai boto ni Sigerit asa ditadana sida sakap musakap na dumenggan unang sangalilu nasida Tuhan digulmit ni ngoluna dongani nasida Tuhan jalaleon pasu-pasu tu nasida ali di batama nami diari marsogot patupaon ni huriam do marhite distrik walu di KI Jakarta sinode distrik saya denggan mamardalan ulaw ni mamukka tanggal 22/1/23 Juli asa ganup akka utusan ima amang padita resort sahalak utusan sinode Godang dot 2 halak utusan sinode distrik boy borhat mabuan akan anubenggan
dohot mabuan akka hasitongan, asa tutu ganup akka pakatayon, mabayan las roha. Ali di mata manam ni gudang doa kapakobasyon di huriam, partangyangan wik, dohot laho manotopon, 5 halak nagabe guru sekolah minggu, di huriamot Tuhan di hari sadarion, utangnya kok kami ma, Salsabila Jevanya, Ferawati Boru Marbun, Elriana Primawati Adelina Boru Manurung, Cecilia Luciana, Imelda Mevita Marojah Boru Manurung, gabe guru sekolah minggu manang parhala dona burju manasida, homa Tuhan patanghon haporsion nasida, asa talup mengajari akka iya nakon laho manadaho. Ali Tuhan songoni nang pakobasyon di punguan lansia, partangyangan remaja do naposo bulung, kebaktian padang ina parari Kamis neko borkat Tuhan tusu Bandung, dinggam mamardalan ulauni saluhu na Tuhan, jalahoma masu-masu ganup akka nama kobasi, songoni nang dewan diakonia, marhite seksu sosial, nalau mandapot ruas ni huriam, madulo do manangyakon akka namar said, sayang gia ma Tuhan, diramotiho nasida di pardalanan, hutangnya kok kami ma di bagasan obasot Tuhan, ima naposom, amang padita ceharahap, nasuboy marsaor do tami, ala marubat nasida Tuhan di penang, sayang gia ma Tuhan, di patiurho ganup akka sakap nasida di parubatan na Tuhan, las di jalo nasida mahama malum nasiako, nang keluarga pe Tuhan na pasidohot majaga, dohot laho mangyuto na kaparubatani, sayang giat hipas nasida jala di patiurho saluhut na, songoni nang ruas ni huriam, inang si manung kalit boru si manjuntak, nanong sidung operasi jala dinggan mardalan, ho toktong Tuhan na mga leon pemulihan, dohot inang napitupulu, inang Kenny Yulianti, inang sinaga boru napitupulu, hagia hutagaol, miska inoru, amang je sinaga, marudusudi Tuhan ati tung adong keluarga nami na di bagasan parsahiton, soluk kom mahama malumi, pos roha nami tanggal ma parsahitoni, sian pamatang nasida, lehon pos ni roha Tuhan. Ali Tuhan, songoninang disakap ni seksi pendidikan, seksi kesehatan, sude nai upasatami tuho asa mardala do denggan. Ali Tuhan, nang panitia tahun oikumene inklusif pesta gotilo dot ari ulang tahun ni huriam, neko marrapot ganup ari Rabu, dot akka gudang si patupaun nasida, leho Tuhan tiur ni pikiran pargogoi nasida leon hai pason, asa dinggan salut na mardalan sahat tu pesta puncak, nanay huwado pihami di bulan 10, molo adong siat tonga-tonga nami, naong mga lean akka panupahiyon, say marlaba mamarguna may Tuhan, tau sangap, dot puji-pujian di guarmu na badiay. Ali Tuhan, hutangnya ko kami madi obason, akadongan namin na marulang taon sa minggon, marulang taon hatutubo doho pardongas saripeon, lehon gajang ni umur doho tahay pason, tabay akasilas ni rohani nasida, tabani na nong pinasahat mo to nasida, ajari nasida Tuhan, makamulateon sa luhut na, asa mardongat tangiang nasida, mangido dohot gomos tuho, ho na mga ramoti daging ng todi nasida. Akka parhubas di parminggo namin sa daryon, say homa Tuhan napatauhon ganup akka parhaladom. Ubuji hami mahwali di bata, marhiti anak mo Kristus Jesus nang manisa dosa pangalusyon nami, asima roham. Amin. Maredi mahitahu tapasa mapiliata tujulo. Jehovah
Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni salut sileuleon na dinggan dot nasa ulibasan na mauliutus. Upasat hami masian na nilehomitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho para saya kami pelianon. Pati bulkon harajaon mo dito nga tonga ni Uriam dot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinarbadia maguarmu, say Roma harajamu, say saut molomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan di batamaho. Disondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohanami daho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutotim. Resli, ale ale no sumuro gidia, solo adero hakku Tuhan kamu sakti, si paluan awamo sendo sakti.
Rosni, ale ale na sumurong iriya. Tuhan Yesus doa besar suri lalu sakti apa luar saya mengakui hutang kali malu hutang jelma dah buruhi upelehun goluk itu Tuhani bolo tau jumpa sagut roh Tuhani ida oko maha mulai ondai Yesus Rosni, ale ale na sumurong iriya. Toda saudade coração de parte